Terubah iya meri terima kasih ngagai Subdeacon Daud enggau bala house group um, Korean eh 8 Korean 8 ba ari Chapel Saint Edward Melaban. Nyadi aku baru dipadah kia pasal penusah ke ninggang kita nyadi meri apa nama nya penyinu ati aku enggai bala sida Madam Nora napa kita sebilik ke ditinggal ke niang. Terima kasih mega ngagai sida Cikgu Siulin ti sanggup nyadi bidan terjun nulung sida iya mantu sida iya. Meri tabi basa ngagai kita semua kelebih agi Canon Dennis enggau Madam Pomoy ti baru datai. Bala sida subdeacon aku enda nemu bisi enda Father Ugil bisi ditu enggau kita bisi nyin Father Ugil ila kita bekelala enggau iya enggau bisi bala iya sekali. Um, pada Wilston kitai enda ulih enggau laban iya ngulu ke pengawa retreat uh, gereja St. Helen Serian bala sida Father Stanley Q diatu ba Eagle Swing Lundu asai ku nama utai nya nama tempat nya tadi nyadi enda ulih enggau kitai. Um, nyadi pengawa kitai ke malam tu minta ampun. Iya nya uh, Land Talk. Siri Land Talk kitai taun tu bisi 5 kali kitai betemu ninting hari 5 nyentuk ke sehari sehari hari sehari tu nyentuk ke uh, hari 5 penudi sebedau uh, Palm Sunday. Uh, so kitai deka betemu aku ngarap ke kita meransang kita semua datai baik bala bukai. Kelebih agi kitai ke deka ngenalamka agi penemu kitai pasal Tuhan kitai, lebih agi ari nya ngasuh kaul kitai rat agi enggau Tuhan kitai laban nya enggai nyadi enda baka nya. Nyadi enggai nyadi enda diadu madah, enggai nyadi enda diasuh rat agi kaul kitai enggau Allah Taala tu. Laban pengidup kitai orang Kristian enda tau renggang, enda tau jauh ari Allah Taala kitai, mesti ka semak. Nyadi malam tu berengkah pejalai kitai ari Epesus bagi 4 17 ngagai 32. Nyadi ti kita bisi bup kudus tau kita muka kia aku ngulu kitai macha tang sebedau nya aram kitai besampi. Apai kami ti di serega, kami meri terima kasih ngagai Nuan ke pemanah Nuan ti chukup badas enggau chukup kasih enggau kami udah nganjung Anak Nuan Jesus Kristus ngagai dunya tu idup mati nebuska kami angkat ari idup angkat idup baru ari pemati awak kami bisi bisi diberi Nuan selamat bisi beri Nuan pengidup ti baru. Nuan ti ngubah kami, Tuhan. Nyadi malam tu kami deka berengkah beratika semua tu nama reti utai ke diberi Nuan ngagai kami tu, pemeri ke chukup manah chukup badas ke beri Nuan ngagai kami tu. Awakka kami nyadi orang Kristian ukai sengapa, ukai mina ba nama, ukai mina ba IC, ukai mina ba setipiket aja, tang amat-amat bendar nyadi murid Nuan ti badas, ti tegap dalam pengarap, ti mansang dalam pengarap kami. Awakka kami mansau dalam pengidup kami. Dalam pengarap kami enggau Nuan. Nyadi Apai, malam tu awakka Roh Kudus Nuan mantu kami muka pintu ati kami kelebih agi dalam kami ngemataka belematika nama ajar Nuan nengah surat ti ditulis pengasuh Nuan, rasul Nuan, iya nya Paul ngagai bala sida orang Kristian keterubah iya ba Epesus din suba. Terima kasih Apai semua ti besampi kitai dalam nama Tuhan Jesus Tuhan enggau Penebus kitai. Amen. Nyadi ti kitai bisi Bup Kudus tau buka ngagai Epesus 4 bagi 4 ayat 17 ngagai 32. Pengidup ti lama enggau pengidup ti baru nya tajuk iya. Nya alai aku netap lalu nekanka tu dalam nama Tuhan, badu agi diau baka orang bansa bukai ke enda menuku runding. Runding sida nyau petang, lalu sida diseraraka ari pengidup Allah Taala laban sida nadai nemu utai sereta kiah. Sida nyau enda nemu malu agi lalu udah nyerahka diri ngagai pengidup ti kamah sereta seruran ingin deka ngereja semua macham ulah ti kamah. Nya ukai utai ti dipelajar kita pasal Kristus. Laban kita tentu udah ninga lalu diajar pasal Iya, laban pemendar endang dalam Jesus. Kita udah diajar muai jalai pengidup kita ti lama. Ulah ti lama ti dirusak sereta ditipu pengingin pengidup nya, lalu ngelakka runding enggau ati kita diubah nyadi baru. Lalu kita nyadi mensia ti baru, ditempa neladan gamal Allah Taala lalu nyadi amat lurus sereta kudus. Nya alai, badu agi bula. Awakka semua kitai nyebut utai ti bendar ngagai pangan diri, laban semua kitai tu raban siti tubuh. Anang bedosa lebuh kita ringat. Anang ringat apus hari, lalu anang meri peluang ngagai Sitan. Orang ke penchuri enda tau enda badu agi enchuri, lalu ngereja pengawa ti menyana ngena jari iya empu, ngambika iya bisi utai dipekunsika enggau orang ke suntuk. Anang mansutka jaku ti jai, tang semina nyebut jaku ti manah kena ngemansangka pengarap orang ba maya ti patut ngambika jaku nya meri berekat ngagai orang ke ninga. Lalu anang ngenusahka ati Roh Kudus Allah Taala, ke udah dikena ngechup kita ke hari penebus. Buai semua dengki, tebiat ngeransi, pengeringat, jaku laya, tebiat bejakuka orang, enggau semua ti ti begedi. Lalu nelap enggau pangan diri, siru enggau pangan diri, ngampun pangan diri, baka Allah Taala dalam Kristus ke udah ngampun kita. Amen. Chukup manah, chukup manah utai ke ditulis Rasul Paul ngagai sida orang Kristian ba dalam Bup Kudus tu. Ti nitihka nibuh bala kami pederi nerang ke nya agi. Laban nya chukup dalam, chukup terang ke kitai ke macha Bup Kudus nya tadi. Kitai ke mending Bup Kudus nya dibacha. Tang enggai nyadi laban sigi endang pengawa udah diberi ngagai tiap-tiap kitai bisi ke nerang, bisi ke benabi, bisi ke bekereja ajih semua nya. Nyadi tu enggai nyadi enda disebut, enggai nyadi enda diajar, enggai nyadi enda diterangka agi. Tang kena kitai berunding pasal tu, ari pun tu aku nanya siti tanya. Kala enda kitai berunding nama tuju pengidup kitai ba dunya tu? Nama tuju pengidup kitai ba dunya tu? What is the purpose and the goal in your life? Nama tuju pengidup kitai ba dunya tu? Nyadi menyadi ti kitai meratika konteks bacha kitai sehari tu kitai bisi meda ba ayat 1 ngagai 16 bagi 6 bagi 4 tu tadi iya becherita pasal penyerakup tubuh Tuhan tubuh Kristus iya nya eklisia iya. Anang belaya apa semua tang mesti ka beserakup seati. Nama kebuah? Laban enti tubuh nya beserekang enggau pangan diri, tubuh nya enggai nyadi tumbuh, enggai nyadi matang, enggai nyadi tuai. Tak belaya enggau pangan diri belama. Kitai enggai tubuh kitai baka nya. Nemu sakit tubuh. Enti tubuh nya makai diri. Indah apa nya penyakit leukemia, pakit mayuh penyakit darah, darah putih makai tubuh ti baka nya dah mayuh macham laban tubuh nya ngelaban tubuh. Nyadi kitai enggai baka nya. Paul ngadah ngagai kitai tubuh Kristus mesti sati, mesti beserakup laban nunjukka pemanah pengasih Roh Tuhan. Tuhan bekereja nengah tubuh iya ke beserakup nya tadi. Nyadi sehari tu ba siti tu ayat 17 ngagai 32 tu tu nunjukka pengidup ti baru dalam Kristus. Pengidup ti baru dalam Kristus diberi iya ngagai kitai. Nyadi iya deka berengkah nunjuk kitai pasal nya berengkah ari nunjukka gaya kitai kelia. Gaya kitai menya sebedau kitai arapka Tuhan Jesus, bedau kitai bulih pengadang ari Iya, sebedau kitai diubah oleh Tuhan Jesus. Nya alai kitai meratika ba ayat 17 ngagai 19. Dia iya nunjukka gambar tauka imej ti chukup bebida antara pengidup ke lama enggau pengidup ti baru. Ti kitai meratika pengidup ke lama tu tadi tak jauh amat ari Tuhan. Chukup renggang. Kaul nya nadai bekaul. Mungkin ukai madah ke kaul nya renggang nya. Sigi tak nadai kaul jauh ari Tuhan nya tadi. There is a stark picture of a life lived apart from God. Gamal jauh amat. Nyadi bisi tiga iti ke kepeda aku baik kitai berunding. Iya nya keterubah iya ba ayat 17. Ba ayat 17 Paul madah badu agi diau baka orang bansa bukai ke enda menuku runding. The futile mind ku iya. Dia dalam jaku orang putih. Futility of their minds. Anang baka nya agi. Jadi nama reti runding ke enda menuku enggau Allah Taala tu? Nunjuk ke ngagai kitai, enti runding kitai enda menuku enggau Allah Taala, dia runding kitai tu puang. Nadai tuju, nadai guna. Puang, nadai tuju, nadai guna. Ukai madah ke orang ke nadai pengarapnya tak bebeli, tak ngerja utai enda betul, enda. Indah kita meda orang ke enda arap jauh badah ari kitai. Ari segi pengawa sida ya. Tang kitai meda runding sida ya enda menuku. Puang. Sida ya ngerja pemanah laban deka ngulih utai. Ngulih ke minta puji lah. Minta bayar lah. Minta diangkat orang. Aku rindu meda YouTube. Danya maya kubit sebab banyak YouTube daripada aku. Benar meda YouTube dan dia pengok bukai. Danya YouTube ke rindu daripada aku videonya, video orang ke selalu beri ke bantu ngagi orang ke tusah tasah. Beri ke duit, beri ke makai, beri ke rumah, beri kereta. Nanti kita ke biak nemu kita Mr Beast. Nemu kita Mr Beast? Ha, tentu kita nemu. Jadi yang madah orangnya nanya nama hal no meri ngagi aku semua tu. Eh, nadai aku sigi rindu meri ngagi orang. Mr Beast, that's epic. Katanya. So yang madah ngagi orang ke nerimanya aku rindu meri ngagi orang ke tusah. Tang kitai nemu nama kebuah ya meri. Laban ya ka ngasuh nya jadi video. Video nya engkah dalam YouTube, YouTube nya ngulih ke duit nge iya. Nemu kita Mr Beast tu nyu jadi jutawan dia tu. Kebuah video nya. Laban video nya tadi. So ukai nadai tujuannya. Ukai nadai kebuah. Aku minat kan ulang ku ya tapi sebenarnya ya ka ngasuh manyuh orang meda video ya. Ngujung ke ya bisi dibayar nengah YouTube videonya tadi. Sampai duit dia berjuta. Sampai ia nyo terbilang. Indah kita ke bas menua Kota Semarahan tu nemu siapa Mr Beast. Ukai ia nak ulih ngerja utai mana tang tuju ya lain. Tuju ya lain. So it's an empty, purposeless mind. Sidak yang empu cara, sidak yang medak dunia pun lain. Baka Mr. Beast, medak orang tusah, oh ya pikir, oh gagak video. Nama kebuah, boleh ngagak video, boleh ngumpul, manyuh lagi video, apa namanya, views, manyuh lagi duit. Jadi, bila Paul madah, tu merunding orang kena ada pengarap. Tu merunding orang kena diubah Allah Ta'ala. Rundingnya, puang, rundingnya nada guna. Laban nada Tuhan dalam penghidup orangnya. Jadi runding orang berkenyak mega ya bergiga ke meaning atau kerti dalam penghidup sudah ya. Searching for meaning. Tang ia nak ketemu kenya laban rundingnya tadi jauh hari pun atau ke punca penemunya tadi. Laban nak semak, laban ada Tuhan dia. So ya giga giga nak temu, giga giga nak temu. Baka orang kengiga identiti ke diri empu. Sekejap ia ke diri berketuk, sekejap dia berkenyak. Agi kena puas hati. Boleh duit berjuta, agi kena puas hati. Nyo majak semajak amu. Majak semajak amu. Ngai berkongsi dengan orang bukai. Nya rundiang tadi. Laban ada Tuhan. Tuhan enda ba runding iya. Kedua ti kitai meratika ba ayat 18. Paul madah runding orang nya nyau petang. Runding sida nyau petang. Lalu sida diseraraka ari pengidup Allah Taala. Nya sida iya kiah. Bila kitai berunding pasal runding nyau petang, runding nyau beserara diseraraka ari pengidup Allah Taala, tu nunjukka ngagai kitai orang tu idup dalam pemetang. Enda ari peda lah. Bila nuan dalam petang, nuan nadai torchlight, nuan nadai meda nama ti ka dalam petang nya, reti nya nuan buta. Pengidup orang ke dalam petang nya pengidup ke buta. Nama kebuah iya buta? Laban iya enggai ke Allah Taala. Iya enggai arap ke Allah Taala. Keti bisi jaku Iban siti leka jaku nya penyugau, spiritual ignorance. Enggai. Enggai nemu pasal Allah Taala, enggai semak enggau Allah Taala, enggai nalamka, enggai enggai bekaul enggau Allah Taala. Lalu nitihka penemu diri empu. Nyadi nama implikasi ba kitai? Ngai nyadi enda kitai tu bejaga-jaga. Ngai kitai pun tama dalam petang. Ngai kitai pun buta. Kitai empu mesti ka keran deka nyadi lurus baka Allah Taala, baka Kristus. Kitai mesti bisi pengasih awak kitai enda baka orang dalam pemetang nitihka penemu diri empu, deka nitihka peneka diri empu aja. Poin nombor tiga datai ari bacha nya tadi, dia kitai meda tuh kati ko ati sida kiah. Ati sida iya kiah. Lalu bila ati tu kiah, da nya runding nya nadai entu, runding nya puang, da nya sida iya buta. Nama ti ketitih iya? Peneka iya empu. Nyadi aku bisi kala nyebut, mensia ti nadai diubah oleh Allah Taala, runding iya, runding ke diri empu, runding nitihka pengingin diri empu, nitihka peneka diri empu, dia iya deka ngereja utai ke kamah, deka ngereja utai ke jai. Peragam ti enda manah, peragam ti jai, jaku jai, utai ke digaga jai. Kati ke rumah nya, ati nya tadi tak nitihka peneka diri empu. Ni ibuh jauh kitai meda. Meratika kitai empu. Bila maya kitai baka kadang-kadang Dalam kitai ke ka makai, tu bejaku kediri empu lah. Madah kediri enggai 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 gemuk agi. So kati ko enggai gemuk agi, anang makai kelalu mayuh lah. Kati ko jaku orang tadi ti bala kita Kementerian Kesihatan madah ke pasal suku-suku separuh enda pia. Suku dagin, suku nasi enggau separuh sayur enggau buah-buahan dalam pinggai kitai nya. Au, dah temu magang nya, dah diajar. Tang bila datai ba maya ba kedai kupi, oh labuh. Datai ba kedai kupi, au, lagi semangkuk mi penuh enggau mi. Iya ke sayur nya, engka siti sebatang dua kini, dagin mayuh. Dah nya dah madah diri, oh ngai nyadi tu, empa ga, sayau. Datai di rumah lagi berapi, nadai nemu nagang diri. Makai semakai. Patut iya pukul lapan, enda makai agi lah, pukul semilan enda makai agi lah au. Sebedau laban iya mesti bisi empat jam sebedau nang tinduk ku jaku orang. Nya datai pukul semilan lapar, makai ga. Kati ku nagang diri. Nadai disiplin. Nadai disiplin. Baka nya lah kitai enti kitai buta, enti kitai kih, enti kitai enda berunding. Ti runding kitai puang. Nyadi Paul madah ke utai tu enda ulih. Enggai nyadi ba kitai. Laban ti kitai majak baka nya, dia kitai ngerusakka diri kitai. Enti kitai nitihka pengingin peneka ati kitai, dia kitai ba atas jalai nuju ngagai pengerusak. Pengerusak pengidup kitai, pengerusak pengidup orang bukai. Ngujungka pemati. Laban kitai nitihka peneka kitai empu, kitai enggai nitihka Tuhan, reti nya kitai bedosa. Upah bedosa, mati. Nya alai kitai enggai nyadi baka nya. Nya alai bila kitai macha utai ke ditulis Paul ba ayat 17 ngagai 19 nya, iya tak terang amat iya madah, Tu gaya pengidup orang nyin ke nadai pengarap, ke enggai arapka Allah Taala, ke deka nyauhka diri ari Allah Taala, enggai bekaul enggau Allah Taala. Nya gaya iya tadi. Buta, kih, jai. Tuju enda betul. Kerja nya manah tapi dalam iya bedau tentu padas. Nyadi tu warning, jaku tangkan ti diberi Allah Taala nengah surat ti ditulis Paul tu tadi pasal bahaya, about the dangers of living apart from God, pasal bahaya kita idup enda bekaul enggau Allah Taala. Nyadi kitai enda ulih kia. Tu ngasuh kitai berunding belematika pengidup kitai empu. Awak kitai enda nikal baru, enda mantul pulai ngagai chara lama tadi. Laban chara lama tu ngujungka kitai dirusakka, ngujung kitai mati. Dia kitai lalu meda ba ayat 20 ngagai 24, Paul madah ngagai kitai nya ukai tadi nya ukai utai ti dipelajar kitai pasal Kristus. Ayat 21, laban kita tentu udah ninga lalu diajar pasal iya. Laban pemendar nya endang dalam Jesus. Ditu Paul madahka pasal kuasa Kristus ke ngubah ke ngubah kitai mensia ari bedosa ngagai orang ke lurus. Bisi tiga poin ga ke deka suah ku berunding kitai. Poin keterubah iya, bila Paul madah ba ayat 20 kitai enda belajar kati nya kitai enda belajar utai nya tang kitai belajar pasal Kristus. Kena iya mandingka pengidup iya ke lama, iya ke nadai enggau Tuhan, nadai kaul enggau Tuhan, tang enggau pengidup ke bisi Kristus dalam iya. Lain. Lain ari gaya pengidup ba dalam dunya, lain ari gaya pengidup nitihka peneka diri empu. Lain ari utai ke kedeka kitai. Lalu ngasuh kitai berunding, nemu pasal Tuhan Jesus Kristus, ngelala sapa Iya, minta kitai berubah, drastic change, jauh berubah ari chara ke lama. Ninggalka jalai ke nitih peneka diri empu, awakka kitai nadai ngerusakka diri empu tang ngasuh diri kitai nyadi badas, nyadi manah, nyadi baru. Tu ngasuh kitai berunding. Kitai Kristian enda tau enda aktif dalam kitai ngenalamka kaul kitai enggau Allah Taala, enggau Tuhan Jesus. Kitai belajar, deka jaku iya tadi belajar nya ukai utai ti dipelajarka kita pasal Kristus. Ngena leka jaku pelajar, you learn, ku Paul dia tadi. Reti nya tadi kitai enggai enda enggai nyadi enda belajar. Baka ni kitai belajar pasal Kristus? Belajar ari Bup Kudus, Bible study, enggai nyadi enda. Belajar bekaul enggau Iya, in communication with God, nengah sampi. Udah nya nama agi? Bekaul enggau pangan diri. Laban bekaul enggau pangan diri, dia kitai ulih meransang pangan diri kitai. Dia kitai ulih negur pangan diri ti salah. Dia kitai ulih belajar ari orang ke pandai agi ari kitai. Awakka penemu kitai ditambah. Enda tau enda kitai baka nya. Poin kedua, bila Paul madah ba ayat 22, kita udah diajar muai jalai pengidup kita ti lama, ulah ti lama ti dirusak sereta tipu pengingin pengidup nya, lalu ngelakka runding enggau ati kita diubah nyadi baru. Poin kedua tu tadi ngasuh kitai muai jalai pengidup lama kitai. Tu pun mesti digaga kitai. Kitai ke deka muai nya tadi. Kitai deka ninggalka nya tadi. Aku pengelama um, kati ke ngumbai tadi nginsap. Cerita nginsap tu mansutka diri empu lah tu. Ha? Bepun ari ujung aku umur 17 taun maya aku SPM. Berengkah nginsap nya laban kami ke diau ba MRSM. Nginsap, kumbai aku maya nya aja. Udah nya iya belarut ngujungka aku tu enda nemu ngetu nginsap. Nginsap, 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 ngasuh universiti nginsap, kereja pun nginsap, chun ga aya aku tu pun sampal enggau aku nginsap ga, nyau nginsap balang agi lah. Au, nadai ditagang, opis kami sigi bau bau rengut aja aja kereja iya. Udah chukup umur tadi 20, 27 ngenang kediri ka bebini maya nya baru berengkah enggau indai Titus ga ku maya nya. Iya sigi udah madah nuan anang nginsap ba mua aku nuan. Berasai lah. Lalu ka ngetu meh tu tadi lalu bemakai ke ngena ngena apa patch. Nemu kita patch nya nikotin nya. Ngena nya lah ukai nya murah utai nya ku madah kita. Ngena nya. Ka nya sehari ke ni udah nya eh nama tu nadai reti nginsap agi. Udah nya ngena chewing gum. Ha, bukan nya murah chewing gum nya, mahar chewing gum nya. Makai chewing gum. Nadai ga agi ga nginsap. Baka ni pun apai indai aku madah ngagai aku ngetu nginsap. Baka ni pun girlfriend aku, diatu bini aku ah, ngaduh aku nginsap, badu nginsap. Enda ga nemu ngentu nginsap. Betapuk. Sampai ke bebula ngagai girlfriend nyadi bini lah udah nya. Madah ke oh nadai agi ku nginsap, ke bendar agi nginsap. Enda ulih buai. Enda ulih buai. Aku madah kita menyadi ti enda jamah Tuhan ke ngasuh ke ngasuh aku ngetu ti nadai Allah Taala bekerja ba aku ngasuh aku ngetu dia aku amat sampai ke sehari tu aku agi nginsap. Tang Allah Taala iya aja ulih ngubah tu. Tang iya ngubah nya ari kitai empu ke deka lah. Ari kitai empu ke deka. Baka ni aku ngetu nginsap? Laban aku masuk STM. Ari aku ke mupuk ngagai STM 3 hari bulan 1 taun 2010 aku agi ingat. Maya nya suba airport Kuching agi bisi ruang merokok. Ingat kita? Engka kita kena nginsap enda nemu kita ke nginsap nemu lah. Ba jamban laki nya alai. Ha? Ba dia beli aku sekutak pasuk ke nya insap sebatang-sebatang sampai nyuka muntah. Udah nya alu agi mayuh dalam nya. Buai alu ngetu nyentuk ke sehari tu lah puji Tuhan. Nama kebuah laban ba aku, aku deka nyadi pengasuh Tuhan ngai nyadi aku nginsap. Ngai nyadi aku nginsap. Laban aku ulih bejaku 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 madah enggau orang kontrol disiplin bla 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 tang aku pun enda ulih kontrol addiction aku. Enda ulih muai ketagih aku nya tadi. Semina enggau pengawa Allah Taala aja ke bekereja ba aku ti ngasuh aku deka aku ulih badu nginsap. Nyadi menyadi kitai enggai nyadi enda bisi pengingin deka muai. We have to have an active desire. Tang enggai nyadi ngena pengering diri empu. Mesti bisi disempulang kuasa Allah Taala. Tang kitai mesti deka. Kitai mesti deka merubah. It calls for a, kati ku jaku orang putih, a conscious rejection of sinful behavior. Kitai endang deka. Badu bedosa, badu ngereja. Dia Allah Taala ulih ngena nya lalu ngasuh kitai ulih. Poin ketiga, ba ayat 23, Paul madah kitai mesti ngelakka runding enggau ati kitai diubah nyadi baru. Be renewed in the spirit of your minds, ku jaku iya dalam. Enggai nyadi enda baka ku sebut ku tadi, Tuhan nyempulang kitai. Kitai mesti ka, tang Tuhan mesti nyempulang kitai. Kitai mesti ngelakka Iya bekereja ngubah kitai nengah Roh Kudus Iya. Awakka runding kitai diubah enda agi runding ke puang, enda agi runding ke enda guna, tang diatu udah bisi tuju. Udah bisi tuju. Nya perspektif kitai, chara kitai meda dunya pun berubah. Nadai agi berunding baka ke lama. Tu dikumbai orang nukar mindset kitai. Nukar world view kitai, chara kitai meda dunya tu. Suba kitai nitihka peneka kitai, kitai ngena runding penemu kitai, pengelandik kitai. Tang laban Tuhan udah dilak kitai ngubah roh kitai, ngubah runding kitai dia kitai deka meda utai ari perspektif Tuhan. Tu chukup penting menyadi. Tu chukup penting. Maya kitai meda utai nyadi ba dunya tu, orang mati, orang merinsa, tanyah berenyang, mayuh macam-macam lah banjir. Ti nitihka runding kitai, kitai deka nanya ngagai Tuhan, nama kebuah Tuhan tu iya madah diri manah tang utai nya nyadi ga? Nama kebuah sanu tu mati? Nama kebuah sanu tu utai tu nyadi ba sanu tu manah enda? Semua nya ditanya kitai. Tang ti kitai meda ari perspektif Allah Taala lain. Kitai enda jampat ringat. Kitai enda jampat ngutuk. Lubah agi kitai ringat, manah agi jaku kitai, runding kitai. Kitai meda perspektif, kitai meda ari perspektif Tuhan. Ukai ari perspektif dunya, ukai ari perspektif mensia. Nyadi kitai mesti ngelakka Allah Taala ngubah runding kitai. Baka ni kitai ka ngelakka iya ngubah runding kitai? Pulai baru ngagai Bup Kudus. Laban dia meh Allah Taala mantaika runding iya, meri plan iya ngagai kitai, ngajar kitai nama ke patut gaga kitai. Ba Bup Kudus tu jelas. Terang tampak nama utai ke deka Allah Taala dikereja kitai. Dalam sampi kitai ke diuluka Roh Kudus. Ngelama tu baka ke sebut ku nya sampi minta tu minta nya macam-macam lah. Baka ke minta nguntungka diri empu kitai aja. Tang ke bendar iya menyadi maya kitai meratika nama ke dipadah Tuhan Jesus, nama ti ke disebut ba Isaiah 53, dia sampi ke patut digaga kitai baka bepasa ke diperintah Allah Taala ngandalka ati iya, nya sampi ke orang bukai. Ukai besampi ke kitai aja, tang besampi ke orang bukai. Lebih agi besampi ke orang bukai. Pengawa bagi tiga uh, semuanya tadi mai kitai merati, mai kitai berunding, awak kitai enda enda anang enda ingat. Kitai tu baru. Ukai agi nitihka eh ke lama nya tadi. Runding kitai baru diatu. Udah nya Paul mai kitai berunding ba ayat 25 ngagai 37. Ukai semina berunding agi, tang ngereja pengawa iya ke betul, iya ke patut, iya ke manah, iya ke badas. Tadi iya udah madah, nya pengidup lama kita. Nya kereja pengidup lama suba, jai, kamah. Tang, kitai udah nyadi orang baru. Pengidup ti deh ubah ulih Allah Taala, ti berunding nengah mata nengah nengah perspektif Iya, enda agi nitihka peneka kitai, pengingin ati kitai. Nyadi ti kitai udah baka nya, nama pengawa ke patut dikereja kitai? Dia Paul madah ba ayat 25, Badu agi bebula. Badu agi bebula. Awakka semua kitai nyebut utai ti bendar ngagai pangan diri, laban semua kitai raban siti tubuh. Udah nya ba ayat 29 iya nyebut anang ngemansutka jaku ti jai. Tang semina nyebut jaku ti manah kena ngemansangka pengarap orang ba maya ti patut ngambika jaku nya meri berekat ngagai orang ke ninga. Tu jaku. Jaku anang bebula, jaku bendar. Jaku anang ngasuh orang runtuh tang ngasuh orang manah. Konstruktif, meransang orang. Tu kumbai jaku dalam jaku orang putih nya tadi honesty. Kitai orang Kristian enda tau bebula. Kitai mesti bejaku amat, bejaku bendar, bejaku utai ke betul. Kitai Kristian mega anang bejaku jai, ngasuh orang labuh, ngasuh orang anchur, tang ngasuh sida meransang sida iya. Kelebih agi ukai mina meransang ari segi fizikal aja tang ari segi spiritual. Anang kitai bejai besebutka orang, anang kitai ngutuk. Anang kitai bebula. Bebula tu pengawa sitan. Ba dalam 10 pesan udah madah, tanya enda tau dikereja. Rather than tear people down, we build them up. Ari kitai mai orang labuh, kitai ngangkatka sida iya, meransang sida iya. Nama kebuah, menyadi? Laban ti kitai ulih bejaku bendar enggau pangan diri, ti kitai enda bebula enggau pangan diri, naka iya pemanah. Aku pun ibuh masang wayang ba mua nuan, nuan pun enda ibuh masang wayang ba mua aku. Betul ke enda? Kadang-kadang bila kitai ke bebula tu, aku teringatka jaku peribahasa orang putih, the more you lie, the more the web of deceit becomes larger. Balat agi nuan bebula besai agi. Apa nama nya? Kati ke orang ngumbai? Cobweb. Tansang bula nya. Makin nuan bebula sehari tu nuan bebula, da nya nuan tepasa ngidupka bula nya. Au, nuan madah au bisi duit. Pegila tanya ira bisi duit bisi. Ni dah, nya ya. Nya ya. Lalu majak bula bebula bebula. Hmm? Laban nuan enggai madahka ke bendar. Nya alai kitai enggai nyadi bebula enggau pangan diri. Engka kita ke dah belaki bini tu tusah aga neh. Maya bini nanya sebengkah utai tanya iya enggai nyadi ga tak laki tu nyaut secara terus terang enda pia. Teguris ati bini lagi. Nya kadang-kadang kita nyebut buh terpaksa bebula lah. Bula bula mimit lah, bula apa? Bula sunat, bohong sunat. Ha. Tapi there's no such thing. Kitai mesti honest, kitai mesti madahka pemendar. Truth may hurt. Pedis kadang-kadang, susah ka terima. Very hard, very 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 hard pill to swallow. But utai nya mesti disebut kitai. Awak kitai bisi arapka pangan diri, trustworthy enggau pangan diri. Udah nya jaku kitai pan mesti meransang pangan diri. Ngangkatka pangan diri. Nya alai kitai enda ulih ka begosip, enda ulih ka kati ke nama nya tadi bejaku pasal pangan diri, pasal penyai pangan diri ba ba belakang belakang orang nya meri negative criticism ke enda ulih mantu dah nadai kebuah. Nama kebuah laban ati nya dengki. Agi kitai bisi nyebut pasal nya. Lebih agi diatu kitai bisi social media. Social media tu menyadi mesti berhati-hati. Taja pan kitai nemu kitai betul anang kitai sebarang utai tulis. Laban diatu ulih screenshot. Utai nya ulih. Ngerusakka kitai. Bala kita ke biak kelebih agi. Ingat social media tu pedis. Mesti berati-ati. Sehari tu aku ngena nyebut tu iya bisi bemua aku ditu ga. Enda nemu kita lah tang aku tu balat nerima pasal orang ngutuk Canon kitai. Pasal orang ngutuk Canon kitai. Canon kitai berani nadai penangi iya bejaku pasal adat Iban dipansik dipeda ari pengarap kitai orang Kristian. Enda pia? Kita bisi diberi bisi bisi nerima video iya ke digaga sida gereja Methodist kitai menyadi kitai orang Methodist di Sibu din udah diberi ngagai kitai semua. Nya iya naka naka iya penyai. Kitai Iban tu ti nitihka nadai jaku jai baka nya. Tang tu pun mantai ke but diri empu ba mua ba ba social media ngutuk Canon, nyumpah Canon, ngasuh iya mati. Ngasuh ruang bilik iya mati. Akai jai amai. Aku arap nuan nadai meda nya Canon. Ti aku nyu aku empu nyu tusah ati ku selemai-lemai tu. Machau ti ke ditulis orang. Jai, jai, jai. Kitai enggai nyadi baka nya menyadi. Biar orang ngutuk kitai, kitai ngena malas iya. Ti nitihka ati aku, ka meh aku malas, tang aku berunding nama guna ti aku malas iya. Nama guna aku malas? Nadai guna. Tang kitai mesti besampi. Sampi ke Canon sengki ke ruang bilik iya. Awak sida dilindung di kuta, dikeringka Allah Taala. Kan nuan enggai nyebut diatu Canon ila nuan nyebut tang aku dulu nyu adah lah. Canon kitai lagi ka mudik ke ulu Batang Rejang ngagai menua Kapit dikangau sida din meri jaku aja meri seminar pasal adat Iban tu. Nya kira ke kati ko nya nganjung paung empa jani. Betul nya. Bisi ka nya kita mesti besampi ke iya ngai ke bisi iyalah jai enda ga. Aku ulih nyebut tu laban aku peturun orang Batang Rejang ga ukai mina orang Saribas aja aku tu. Bisi ngambi orang sepiak nyin ga aku dah. Kitai mesti besampi. Tang pulai baru ngagai kitai empu. Enti kita bisi macha utai ke ditulis orang dia, anang kita malas. Tang kita besampi ke sida iya. Tu meh orang ke patut diberi kitai jaku peransang. Ukai meransang iya ngaga utai jai, tang meransang iya macha. Ngerapatka kaul iya enggau Allah Taala agi. Macha Bup Kudus. Mai iya ngagai pengarap arapka Tuhan Jesus. Laban sida nya meh amai begunaka Injil. Sida nya meh guna begunaka Jesus lebih agi ari kitai. Poin kedua, pulai baru ngagai ayat 26 ngagai 27, 31 ngagai 32. 26, Anang bedosa lebuh kita ringat. Anang ringat apus ari, lalu anang meri peluang ngagai Sitan. Pulai baru ngagai ati kitai mensia. Enti kitai ringat, anang ringat sampai ke pagi. Anang ringat baik kitai tinduk. Tang kitai mesti lengkas deka bebaik enggau orang ke ngeringatka kitai. Lain kitai Kristian tu. Kitai bisi ninga jaku ajar Jesus ti kitai bisi ka nganjung utai pemeri ngagai Tuhan. Tang benung kitai ngagai rumah Tuhan dia tadi kitai teringatka bisi orang bejaika kitai. Lengkaka dulu, giga orang nya lalu ampun iya. Lain ajar Tuhan Jesus, lain ajar kitai Kristian. Nama kebuah? Bukai laban kitai takut, bukai laban kitai ka nyadi orang popular enda. Tang laban dulu kitai mantaika pengasih ngagai orang. Laban kitai udah nerima pengasih ari Allah Taala. Pengampun mesti lengkas diberi. Nya siti ari tanda kitai orang Kristian. Pengampun tu patut diberi enggau pechuma. Enti orang bisi bejaika kitai, ngemediska ati kitai, dulu kitai ngampun iya. Lain kitai Kristian tu. Denya kitai enda tau nyimpan pengeringat. We cannot be bitter. We have to remove this bitterness. Mesti ka dibuai kitai pengeringat kitai nya. Ati ngeransi, bejaku ke orang, semua tu patut dibuai kitai. Patut dibuai kitai. Ti kitai meratika tu siti ari favourite aku lah ari surat Paul ngagai orang ke ba Kolosi, bagi tiga. Selalu ku nandu tu, lima pekara ti patut dibunuh, lima pekara ti patut dibuai, lima pekara ti patut dirasuk. Lima pekara patut dibunuh nya laban nya mutuska kaul kitai enggau Allah Taala. Lima pekara ke patut dibuai nya laban iya mutuska kaul kitai enggau pangan diri. Kati kitai ngumbai diri kasihka Allah Taala ti kitai enda kasihka pangan diri? Enggai nyadi menyadi. Nya alai kitai tu diperansang Paul. Kitai mesti kontrol pengeringat kitai. Buai pengeringat kitai nya. Buai ati ti deka ngeransi. Semua nya mesti dibuai. Laban kitai mesti ka bebaik enggau pangan diri. Pulai ngagai tema ayat 1 ngagai 16. Tubuh ke sihat enda ulih belaya enggau pangan diri. Semua bagi dalam tubuh nya mesti ka bekerejasama, mesti ka besatu, mesti ka beserakup. Ni buah bejaku pasal orang di luar din, kitai ditu dulu. Antara aku enggau nuan, kita enggau bala pangan diri, kitai semua enggai nyadi enda ngampun pangan diri, mantaika pengerindu ngagai pangan diri, meransang pangan diri, meri jaku peransang ngagai pangan diri. Lengkas nelap, lengkas balat amat siru ke pangan diri. Dia baru tubuh nya sihat. Criticism tauka utai ke jaku kritik pasal gerija jeman tu iya nya nadai pengasih. Nadai pengasih. Orang tama ngagai gerija nadai siku orang senyum ku orang lah. Bukai ba gerija kitai lah. Nadai orang nyambut, nadai orang very fake utai ke digaga sebengkah. Ni buah kitai kia ke menyadi. Kitai mesti nunjukka pengerindu enggau pengasih ke pangan diri ke amat, ke bendar. Nya alai kitai enda tau bebula. Nya alai kitai enda tau becherita ke pangan diri, gosip pasal pangan diri. Ti kitai bisi mendingka utai enda benah nyadi, kitai mesti ngagai orang nya. Anang kitai madah enggau orang bukai, Beda ne sanu nyin, nyin pengawa iya apu jai amat. Enda, kitai dulu ngagai orang nya, mantu, meransang, ngemetulka iya. Awak kia pulai baru bebaik enggau Allah Taala. Bukai penguntung kitai nya. Tang penguntung ke tubuh Kristus nya tadi. Lalu pengujung iya, poin ke terakhir, poin ke penudi iya nya, kitai enda tau enchuri. Ha, kitai enda tau enchuri. Orang ke enchuri ayat 28, enda tau enda badu agi enchuri. Entu kitai madah, nadai kala aku enchuri. Tang kitai kadang-kadang enchuri ukai mina enchuri duit dia. Enchuri tulang, enchuri jam. Hmm? Taja pun kitai nadai kala enchuri duit, tang kitai kadang-kadang ngelusu, lembau. Hmm? Baka ni kitai ka sihat ti kitai lembau. Pulai baru baka aku ka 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 ngasuh nurun berat badan tapi ngelusu enggai exercise. Kati ku ka ngurus ke diri enggai nyadi iya. Mesti ka rajin. Pia mega tubuh kitai, tubuh tubuh Kristus. Enda tau enda enggai nyadi ngelusu iya, mesti ka bekereja. Anang churi tulang, ku jaku iya. Kelebih agi ari nya, kitai mesti ingat, Tuhan Jesus empu bisi nyebut nitihka ba surat pasal Kereja Rasul 20 35. Tuhan Jesus empu bisi ngajar beberekat agi jari ti meri ari jari ti nerima. Dulu kitai meri ari kitai ngambi. Nama kebuah? Laban kitai mesti murah ati. We have to be generous. Kelebih agi ari nya kitai tu nyadi stewards utai ke diberi Tuhan ngagai kitai. Kitai mesti nyadi orang ke ngintu pemeri Allah Taala tu enggau tanggungjawab. Ti kitai mayuh duit, anang kitai kena ngemamaka diri aja, kitai diri empu aja. Tang kitai mesti bekunsi enggau orang bukai, kelebih agi enggau orang ke seranta, orang ke tusah. Maya kitai meri pun anang meri mimit. Tu jaku ajar aku dua tiga minggu tu udah. Bisi orang madah ngagai aku enda puas ati. Laban aku selalu aku minta duit ngagai minta duit ku iya. Nya ku madah ukai aku minta duit ke aku. Ukai aku ngasuh nuan meri aku nadai mantai QR code aku ngasuh nuan meri aku duit enda. Enda. Kitai meri ukai meri sedekah ngagai Allah Taala tang meri pemeri ti datai ari Iya empu. Pulai ngagai Iya baru. Lalu kitai meri pun ukai meri mimit-mimit tang kitai meri naka iya ulih. Ukai laban kitai ke nunjukka pema pengaya diri empu tang laban kitai deka enggau ati gaga meri enggau murah ati. Nama kebuah? Laban Allah Taala dulu meri Anak Tunggal Iya nebus kitai ba kayu regang. Nadai Iya nagang Anak Iya, tang Iya meri. Enti Iya sanggup meri baka nya, dulu ari kitai ke minta, nama pun kitai pun patut baka nya ga. Laban kitai patut idup baka Iya. We have to desire a godly life. Jadi menyadi, pengidup baru tu amat bebida enggau pengidup ke lama. Iya enda nitihka peneka pengingin kitai. Ukai nitihka dunya. Lain iya, very drastic. Very different. Amat lain. Laban pengidup ti ke lama ke nitih dunya tu iya mai ngagai pengerusak ngujungka kitai mati. Tang pengidup ti baru tu meri pengidup ukai semina ngagai kitai tang ngagai orang bukai. We are given life and we give life. Baka ni dalam pengawa kitai, dalam jaku kitai, dalam peragam kitai. Ngibuh di luar din dalam tu dulu. Enggau pangan diri, enggau diri menyadi kitai dulu. Kitai rinduka pangan diri, kitai meransang pangan diri, kitai negur enggau pengasih. Kitai nganu enggau pengasih. Kitai enggai nyadi ringat ke pangan diri kelalu lama. Lengkas kitai deka bebaik enggau pangan diri. Laban dia baru orang meda tubuh Kristus ti sihat, ti badas, ti dikerinduka. Baru orang tetarit ati ka enggau kitai, ka bekunsi enggau pengidup ke peda iya, sida iya ti bisi dikembuan kitai. Nyadi pengidup baru tu meri pengidup ngagai kitai empu, ngagai orang bukai laban Allah Taala dulu meri pengidup ngagai kitai, pengasih pengerindu Iya ngagai kitai, dia kitai pun bekunsi enggau orang bukai. Nyadi buai pengidup lama menyadi, pilih meh pengidup ti baru ti nitihka peneka Allah Taala ti dalam Tuhan Jesus. Aram kitai besampi. Apai, kami beterima kasih laban Nuan udah bejaku nengah Bup Kudus Nuan, meri jaku tangkan, jaku ajar, jaku peransang ngagai kami. Ngasuh kami pulai, eh, ngasuh kami ngalihka diri lari ari pengidup ti lama ti nadai ke, nadai tuju, nadai kebuah, nadai guna, ti puang, ti ngerusak, ti ngasuh kami mati. Terima kasih ke kereja Nuan ti nyelamatka kami, ti nebus kami Tuhan nengah Anak Nuan Jesus Kristus. Terima kasih laban Nuan udah milih kami awakka kami arapka Iya lalu arapka Nuan Tuhan. Terima kasih Apai ke pemeri Nuan ti chukup badas tu ti ngasuh kami nyadi orang ti baru ti mai pengerindu ngagai orang bukai. ti nunjukka pengasih Nuan ngagai orang bukai mega Tuhan. Kena tiap iku kami dek awak kami ulih ngereja pengawa ti betul lalu enda ngereja pengawa ti jai baka pengidup ke lama. Guna kami Tuhan, semua utai ke kemisi kami Tuhan, tubuh kami, reta tengkira kami, pemandai pengelandik kami Tuhan, kena Nuan ngereja pengawa Nuan nirika ngemesaika perintah Nuan ba tempat tu, ba Kota Semarahan tu, ba Semarahan, ba Sarawak, ba Malaysia enggau serata dunya. Apai, kami minta Nuan meri kami pengering laban kami nemu kami tu lemi. Kami tu kurang. Kami tu agi ulih labuh bedosa. Beri kami, Tuhan, pemeda utai ke lansik meda utai ke betul. Meda Nuan, Tuhan, dalam pengidup kami. Terima kasih Apai, semua tu disampi kami enggau penuh terima kasih nengah nama Anak Nuan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami. Amen.